Durante el visita del News Team en antes aga aquí na mga tienda de flores na San Jose, visible mga flores entendido para na Día de Todos los Santos y Día de las Almas. Ucupaw ya el cuantos ventera de flores, arregla con mga flores que tali el valor na 150 para 250 pesos, depende na diseño y clase de flores. Pero asegún con un negociante de flores si Elsie González, posible subir precio de mga flores de 50% principiando mañana. Este siendo el llega también mañana mga aumento supply desde otro lugar que más subido el precio. Esperanza según el subido precio de mga flores por causa na alto demand del público. Si ara el flores puede kita habla normal pa. Pero siguro si ligas de mañana al stock hasta pasado mañana ese subía el precio. Según pa con mga negosyante de flores, no hay que manlingas el público, siendo el está bastante el supply de mga flores. Hindi según bastante el supply de flores local desde na barrio de La Paz, por eso tiene que depende pa sila na supply, keta sa pa na Bukidnon, Cebu, Manila y Davao. Sobra kasi el flores kasi el tan tiyan naman kami onde ta saka. Saka kami Bukidnon, Cebu, Manila, tiyan tamen Davao. Mga flores según ta sa lokal, amo mga mini rose, wonder white y el white mumps. Según pa kita prinsipya también según aumenta número de mga vivientes, ken tamandaman reserve kanila. El dobla según sila kondi la hora para acomoda con mga order del di ila mga kliyente. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.